Абон нӕ республикӕйы Соколайы фырты уынджы ӕстӕсӕм хӕдзарыл байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг Мамиаты Оледжы номыл. Куыд зонут, афтӕмӕй ӕвддӕсӕм майы батальон Пятнашкайы командӕгӕнӕг фӕмард Донецкы Адӕмон Республикӕйы. Хӕцыд ӕфсӕддон хайад Восток-ы ӕмӕ архайдта бирӕ хӕстон операциты. Уый фӕстӕ Мамиаты Олег сси интернационалон къорд Пятнашкайы разамонӕг. Фӕйнӕг байгом кӕныны мадзалмӕ ӕрцыдысты ӕрмӕст хиуӕттӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ нӕ, фӕлӕ ма Оледжы ӕмбӕлттӕ Донецкӕй дӕр. Уыдон бацӕттӕ кодтой мысӕн композици. Мамиаты Оледжы мӕлӕтӕй рацыд дыууиссӕдз боны. Саккаг ын кодтой Донецкы Адӕмон Республикӕйы хъӕбатыры ном. Цӕмӕдӕр стыр аргъ скодтой Олегӕн. Мӕ аргъ ахӕм аргъ куы скӕнынц, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ирон лӕг йӕ кӕдфӕнды дӕр уыди, йӕ кадӕй йӕхи кад нымадта хохы бӕрзӕндӕй уӕлдӕрыл. Ӕмӕ ахӕм кӕстӕртӕ сты махӕн нӕ цӕсгомы вдисӕг, нӕ адӕмы цӕсгомы вдисӕг. Ахӕм кӕстӕртӕм хъуамӕ иннӕ кӕстӕртӕ дӕр сӕ хъӕбатырдзинад ӕмбарой. Хъуамӕ ахӕм адӕмты тыххӕй дзурын хъӕуы.